Peb cov Hmoob npab noj tuaj mus nram nroog na. Hmoob npab noj tuaj mus nram nroog, tab sis tej tug Hmoob npab noj no tau qhov peb mas txawv tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag, tus hluas nkauj no tsis tau muaj tus hlub li yom, tab sis muaj tus nco lawm. Muaj toj siab na, peb yuav tuaj mus noj fawm nram nroog, pliag mus txog nram mas thaij peb noj fawm nej saib. Peb lauj, peb lauj, seb peb yuav muaj toj siab xob xam tias na. Peb yuav muaj toj siab na, sab tes os. Peb, peb lauj, mus ua ke lauj. Tsam tsam seb pliag mus txog mam thaij na. Peb, peb yuav mus nram nroog yuav coj cov me nyuam yaus Hmoob toj siab no mus noj fawm na. Kom seb pais ntej mam lawv qab. Pais lauj, peb puag nram los cov roob puag nram no. Noj fawm puag no txais nqi ntawm puag no, txais txais nyiaj los noj fawm. Txais ib xeem. Tus hluas nkauj 12 xyoos no. Rau qhov ntauj thiab qab no yom. Cov ntawm ua si no. Tam sim muab qhov ncauj coj mus qhib thiab lauj. Rau ntau rau ntsev. Koj yog qab ntsev ces tas rau na. Me nyuam Hmoob pem toj roob noj fawm tsis rau na, nab pas li lawm. Zaj khaub nyob ntawd, cas tsis muaj zaj khaub tshem. Zaj khaub tshem mas. Noj tsis tau. Tus no yuav rau li cas thiab? Qab kawg li os. Tab sis tsawg tsawg. Nyob zoo, peb noj fawm na. Zaum no mas cas sawv noj lawm. Cas sawv lawm. Sib txawj rau npaum lawv los koj yog nab thib na. Koj no ces kuv tsis poob kiag ka. Poob kiag los kav liam lawm, twb kom yus maj npaj noj. Cov nraug pom ces cov nkauj tuaj. Lawv rau khoom txib txib vaj tsis hauv los rau kom tag. Vaj tsaum no rau kom tag lawm. Nyiam ntau ntau no cov no na. Ntiav ne, cab lawm nej los puas ho. Tus kuj tsis nyiam ntau heev thiab, nyiam cov tha muab ntau. kuv zoo mloog tus raug los. Koj kuj tsis npaj noj thiab. Tus no fawm qab qab tag kev na. Ua, yeej muaj ib tug raug. Tus no muaj ib tug raug. Ob tug sav. Npaj ib tug rau kuv ho. Ob tug ib tug na. Lawv ua ntev los lawv tseem xeem ua kua xwb yom. Peb tsis xeem noj tus no tais tom qab ces xwb lawv them os. Yav no li ua tus noj tag, tus no noj tsis tag ces rau qaub kom tag nrho. Qab kawg. Tsis nej tais nej mus puas tom xwb? Tais no puas tom. Tej cov me nyuam ntxhais no noj thiaj li qab. Tau nqaij li os kuv. Xav tias kuv tais ntxim qab tshaj plaws. Tus no thaj zos ntawm lawv lub neej, lub neej fawm. Peb tus me huab zig ho, peb tus me huab zig tais dawb paug. Koj tsis coj koj txiv lw los? Cov me me. Dawb paug los kav liam, cov qab. Yom, rau ntau pliag tsis xim thiab loob loob puas tiag yom. Tsis qab npaum cov em, pem em, tsis qab npaum cov pem twg? Pem zos. Pem zos qab duab no. Muaj cov pem zos no. Cov yuav yus los cov me thauj lawm. Cov me thauj. Cov me thauj ua fawm los ho. Koj nyuam qhuav paub tias yog fawm. Fawm ces cia nqaij qaib ne. Tseem tias qab dua cov pem zos, tsis qab mus cov pem zos los yog qab dua cov pem zos no. Tsis qab. Cov pem zos qab dua. Cov pem zos yog qhob puab. Mus dej haus los? Mus dej haus li, saib yuav ua cas os. Muab koj daim phim paj koj hle vaj ci. Ntub daim phim paj tas poj. Tsis noj. Noj nqaij, noj tas koj tus fawm. Cov koj haus tsis tau mas xav noj fawm. Tus nram no noj tsis tag, tus ntawd lawv los khee tus nram no tas, nws muaj sib pauv kiag lauj. Poj no loj, poj no loj mas tsis pauv kiag. Ua twb ua kua ntswg rau hauv los ho. Dag, dag na. Kuv li niam tsuab kuv lam dag na, tsis noj. Pom pom tib pom me lauj nrov laj. Hais li pom kwv. Noj tau laj kam noj lug liam. Neb pem niam hais ntawm lawv coj mus ntxuav ces, npliag kuv yeej ntxuav, mas kuv tus qhe ntxuav. Muaj dej os. Tus ntawm kuv zoo haus. Zoo kawg txawm xis lawm tuaj los. Noj huv si. Hais ua pab no tseem los hnav toj siab no tseem los chim khaub ncaws no. Yuav khaub ncaws tsis sim nram hav no tseem los sim pem kev. Nce npug saum roob saud txoj kev. Ho ib qho ntxiv kuv. Coj los sim khaub ncaws na. Peb los txog pem no mas los sim khaub ncaws na. Hmoob tauj sab no, Hmoob tauj sab. Tsis yog Hmoob tauj sab, Hmoob tauj siab. Daim ntug yog kub na. Suav me peb lab pais peb tsis ntawm qhov nyiaj poob li os. Suav me me tiag yog. Yog, zoo nkaus tas luaj zoo nkaus cov tub los caij. Zoo nkaus rab txab xwb. Kuv tsis laib yam dab tsi, hnub no yuav laib hnab xuab npum. Haus koj twb sim pas tag twb haus ne. Plab zais zais kiag na, tais fawm nyob. Num ci lub zoo nkauj tshaj. Lub no zoo nkauj tshaj koj lub. Tsis hais los lub no zoo nkauj tshaj mas yog. Lub ko zoo nkauj tshaj koj tsis au. Nws khob kuv, nai, leej. Lub no zoo nkauj tshaj mas tab sis zoo nkauj tshaj koj tau dej rau peb haus. Suav thauj lub no suav. Mas muab tsho coj mus ciaj no tim lawm. Txhob khob dej haus thiab lauj. Muab koj noj qhob noom peb noj xwb. Kuv hais tus pem toj ho. Sim khaub ncaws tas ces pais los. Pais sib laug sib liag xwb, tau dej no pov nqa na. No ces pais lauj.